Salvete! Vale Ego ecco vale jo. Latine loqui discimus. Ego ecco latine loquor. Tu loquoris latine. Vos latine loquimini. Latine loquimur. Ubi loquimur latine? Ubique. In toto mundo. Sed, ubi locuntur latine? In antiquis temporibus in imperio romano in imperio romano locuntur latine ecce imperium romanum italia graecia europa roma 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 in italia est italia in europa est Graecia quoque in Europa est. Hispania, Gallia, Britannia, Germania, Italia, Graecia in Europa sunt. Syria et Arabia in Asia sunt. Aegyptus. Ubi est Aegyptus? Aegyptus in Africa est ubi est Nilus, Nilus in Aegypto est. Nilus. Quid est Nilus? Nilus fluius est. Ecce Tiberis. Quid est Tiberis? Tiberis quoque fluius est. Ubi est Tiberis? In Italia est. ecce renus. Quid est renus? Fluius est. Et da quid est? Da quoque fluius est. Da et renus sunt fluii. Fluius singularis. Fluii pluralis. Singularis us. Pluralis i. Ubi sunt fluii Danuius et Renus? Danuius et Renus sunt fluii in Europa. Renus magnus fluius est. Nilus quoque magnus fluius est. Magni fluii sunt Nilus, Danuius, Renus. Sed Tiberis est parvus fluius. Ecce Rubico! rubico et tiberis flui parvi sunt. Insula. Insula. Corsica insula est. Corsica et Sardinia et Sicilia insulae sunt. Insula singularis. Insulae pluralis. Singularis a pluralis ae non parvae sunt insulae Sardinia et Sicilia? Non parvae, sed magnae insulae sunt. Est ne melita insula magna, melita insula parva est. Quid est? Oppidum est. Oppidum. Oppidum. Oppida ecce brundisium. Quid est brundisium? Brundisium oppidum magnust. Delpi oppidum in Graecia est. Delpi oppidum Graecum est. Sparta quoque oppidum Graecum est? Sparta Delpi sunt oppida Graeca. Oppidum singularis. Oppida pluralis singularis un pluralis a Num brundisium est insula <laughs> non insula est quid est brundisium brundisium oppidum est Num creta oppidum est <laughs> non est creta insula est creta rodus Naxus, Samos, Chios, Lesbos, Lemnos, Euboia sunt insulae Graecae. In Graecia multae insulae sunt. Sunt ne multi flui in Arabia, non multi, sed pauci flui sunt. Num pauca opida sunt in Graecia et Italia, non pauca sed multa opida sunt in Graecia et Italia. Ubi est imperium Romanum? Imperium Romanum est in Europa, in Asia, in Africa. Hispania et Syria et Aegyptus provinciae Romanae sunt. Germania non est provincia Romana. Germania in imperio Romano non est. Sed Gallia et Britannia sunt provinciae Romanae. In imperio Romano multae sunt provinciae. Magnus imperium Romanum. Valete!